zitará political party ókkol asó, zitará hátiyar dórer, taráre de asé tuáñrar under or mazé golo. NUG ye zodi Amerikar Parliament or mazé zaiyóre añáráre hátiyar de hodé hotá yián hoói faille, añárar leader ókkole añáráre hátiyar de hodé hotá yián hoói kiyá no faro? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 2012 ttu lóti cúru gorí aijja foijjonto, 2012 ttu lóti cúru gorí aijja foijjonto añáráre Aikká hommade kemor mazé 1,60,000 foijjonto manúic kemot golai diyé. Kiyopru, Sanda, Ramre, Kyongnimo, Foktu, Aikká Fottoonottu 1,60,000. Ibá UN or hísab mutabek. Añárar zibá hísab asé, íbar mutabek ítara hoóde ki 2 lakor uore óibo. Kiyólla ítara to hom dito sá, añárar maincór hísab uddá dito no sá, kiyólla manúic dáile goi iín añárar decór manúic no hoóde yían hoibálla, ítara zeto fare héndilla goríbálla. Híyar age 2014 mazé de októr mazé de asé sensar goríbálla buli saiyé, hé októr mazé tamam Mok 99% maincé, AA uddá, ítarar ALP uddá, ítarar zedúkun céng hañiye asé, Ma Ba Tha uddá, bekkúne hoóide ki, zodi óse Ruáingga ókkolore zodi sensar gorá za de héndilla óile, añára bútor mazé no tíyaiyum, añára bút no goríyum, añára bútor de asé añára baikot goríyum. Héndilla hoiyére de asé, añáráre de asé hísab goittó no de. Hísab goittó no donor mani óilde yían, táke taráttu zedún mone hoó edún mari féle fán. Kural háirelar mazé 100 kural asé en hoilé, zodi 90 añctó uwá óile, duwá azi giyói de yían de asé añára hísab gorí faijjóm. Ibá uggúa aññí bañilla hísab didde. 10 goru asé, aññí hoi faridde óile, kintu zodi nouwá zodi goru ódde óile, aññí goru fare hoi faijjóm, goru fuare, ar uggúa goru hoçé giyé hoó de héndilla. Tóile ehón ítara añára hodún asé de yían hoi no faille, añáráre 500 mari félaile yó, añárar decóttu zedún manúic dáiye goi, iín bekkúnore de asé iín, ítara honódin wapes loibálla niyot nái de, yíanor alamot, añárar lidarottu zedún NUG mazé añára ham gorír, zedún añára Mogolloi mocburan ham gorír, zedún añára de asé sosaitir mazé añáráttu mocburan ham gorá forer, iínottu añáráre, añáráttu dilor mazé gañti gañti rakón sá. 1784, 1784, ibá dusára dofa Bormar razaye Mog loi miliyére añárar Arkanore kobza goijjé dé. Mogor bútore ziín añára loi mili ham goijjé, ér bútore zai tará ham kobza goijjé dé. Yar agottú 1404 mazé zibá de asé Singhasuror zobanar mazé musolman beca beci hom accíl, hé ottór mazé añárar de asé Borgua razaye, yá yó, ei zobanar mazé yó, añárar de asé aijja 600 bosór age eriya, 1404 mazé. Yá yó ebbar ibá foóila bar de asé Bormaye Ruáinggare kobza goijjé dé, ziyóttor mazé musolman hom accíl, hom, beca beci hom accíl. Dusára bar ziyóttor mazé de asé añárar kobza goijjé 1784 mazé, híya de asé añára musolman de asé oddók accíl añáre Arkanor mazé. Ziín ehón Mog asé, iín óilde ki Borma, itaráre de asé 1404 mazé resettlement goijjé dé, bosóti goráiye dé itaráre. Zendilla de asé añáráre bidecor mazé loi zai de asé, third country mazé resettlement gorér, tuáñra hoi faro, Bormar mazé ki na, Natala fara hoó de né, añárar Arkanor mazé, Mongdur mazé, fara fara, Busidongor mazé, óine Agagura, Rasidongor mazé, Natala fara buli hoi, Bormattu Borma ókkol no, iín Bangladecottu foila 1962 or mazé óre de wei zagoi, Borma hotá cíki bade ar moto ítarare eçé ane. Yáto taráttu military service gorá fore, military mazé golile moton ítara de asé citizenship fai zagói. Híba bana Bormar decót asé de no, eçé Europor mazé, Fransor mazé yó, uggúa manúic zodi eén hoó, aññí tor decór mazé aññí service goríyum, military service. Ibá tokriban de asé 5 bosór to 10 bosór zodi service gorí, 5 bosór goríba hoilé, tuáñre Fransor citizenship dofile de, endilla húbohú. Héndilla de asé Israelor decór mazé yó, oinno oinno ziín Yuhudi ókkol asé, ítara Raciar mazé, Yukreinor mazé, Polenor mazé, Ithiopiar mazé, Eritheriar mazé, Afrikar mazé ziín de asé Yuhudi marka ókkol zítara asé, hítara yó zodi Israelor mazé zaiyóre zodi hoó, aññí military mazé goliyum hoilé, ítarare citizenship 24 hours or bútore citizenship difele. Héndilla Bormar government e yó, Ruáinggaye 1962 Engrazir mazé Sitagangor zibá Kapter ban zibá asé, Kapter ban ibá Ayub Khane ziyóttor mazé Pakistanor amolor mazé fan diyé, ibá fani de asé ibá 12 itta, tokriban 12 at 16 at fani uçí giyói, eçé Mogor ziín gór asé, Sammor gór asé, Mururor gór asé, iín beca beci dhufi giyói. Hé zobanar mazé tokriban 60,000 de asé, Cakma de asé, Agartala, ibá ki, Tripurar mazé ítara dáiye goi, Manipuror mazé Cakma ókkol dáiye goi, iín no beci hoi faro, Cánti Bahini gorí baade, Cek Hasinar zobanar mazé cukti gorí wapes aigiyé, hátiyar tátiyar félai diyé híyan. Yar baade de asé, hé 1962 mazé, Pakistanor amolor mazé, ódode héndilla de asé, 50 60 házaror uore ódode Mogó de asé Arkanor mazé bútore goillé goi. Toi híinore Pakistanor zobanar mazé Ruáinggaye híinore de asé mouka loi, ibá keén goillé gom ór, héndilla hoi hítarare loi, Petu bain gorí Musolman ókkol de asé sáçai de 1982 mazé, 20 bosór baade, 1962, 72, 82, 20 bosór baade asé citizenship law banai, hóde añárar decór mazé hóde Rohingya nai. Tóile hotá híba, Rohingya nai hóde híba Min Aung Hlaing ye hoó, Rohingya nai hóde híba Mogor guri guri asé de ítara ye hoó. Toi misá hotá ekkán zodi bekkúne hoó de óile yián háñsa hotá ói zagói. Tóile añáráre Rohingya nai, Rohingya nai hóde hotá yián aijja zará dui tin fistán ói giyói. Tóile ítara añáráre kotol gorí aiyé de híba loi, Bormar raza ye de asé 1404 mazé añárar Arkanoré be attack goré de híba loi, 1784 mazé Bormar raza ye añáráre bout obrai ar moto tein goré de híba loi, añáráre 1942 mazé kotol goijjé de híba loi, baade de asé añáráre 2012 mazé ar moto kotol am goijjé de híba loi, 2017 mazé kotol goijjé de híba loi, aziya ar moto tuáñra Tongbur mazé só, RSO re elzam lagai, RA re elzam lagai, hóde no, ítara Bormar razare hóde, Bormar military re hóde, ítara supporting goríyere hóde, ítara hóde, ei ele maramari de de, iín hotá iín zuai di afosor mazé, eçe seder bedor fan goré de, ek sarar gu hát sarat goré, étalla añárattu, añára zitará loi ham gorír, añára dorhar óile NUG loi ham gorír, añára dorhar óile Amerikar government loi ham gorír, añára dorhar óile Israel loi ham goríyum, zeçé goríyum, goríyum, añárattu matár mazé yián golai raká foribó de ki, añáráre, añárar ducmon honnúa, añáráre hone hondilla hondilla gorí de asé ducmoni gorí fare, yián añárattu monot raká foribó. Yá ehón video mazé sóiya, endilla endilla video házar házar asé. Mog ókkole ettú ítara ók ze óiboge tamam Moge guñça Arkanottú ítara hodúnore mana 10 lak, 5 lak, 1 lak, de tottú foicá diya no foribó, en hoi oddó ókkol loi zai, óre fulicoré fún gorí di, ítarare dóri bekkúne ziyólot. Eén ekkán ziyól nai, Dawet tulóttu cúru gorí, Thailand tulóttu cúru gorí, Malaysia tulóttu cúru gorí, añárar Busidong foijjonto eén ekkán ziyól nai, ze ziyólor mazé añárar maa boin, juan juan maiyafuain, óine ek fuar maa, dui fuar maa, morot fuain ókkol, juan fuain ókkol, iín zodi añára hátiyar dóittam, uddá dase etodine azad ói zaitam boi. Ítara hoi fare de ki, ei juan iín eçé tákile, bordac gorí no faille, ítara eddin ítara hátiyar dóribo. Hátiyar dórile añáralla azab óibo. Tuáñrare añí ekkán hoi, ehón AA mazé, ULA mazé dase U Hla Saw ziba asé, U Hla Saw. Ítara dase age RNDP mazé accíl, ítara niyoli giyói de ítara. Niyoli zai baade ei moingare niyolai di iín politics ókkol siyasot kéla de ítara. Kélai baade AA mazé cámil ói giyói. Íte uggúa boyan diyé de eçé BBC re, ya hondún Mog hodún giyé Amerikattú. Ítarare hoódde, añára ítarare guli uggúa no mariyére, guli uggúa no mariyére añára mosáil yiánoré añára hól gorí félaiyum dase endilla hoiyé, U Hla Saw hoódde íba. Tuáñra hoi faro, añárar dase uggúa bái, Rohingya bái, Mong Wing hoódde íba, 2012 mazé interview diyé, ei moingare añár muúntu aáito hoó, BBC re hoiyé íte, UN or officer ókkol giyé de somot íte hoiyé, ei moingare aáito mone hoó, Rohingya genocide goijjé de íba, ei moingaye goijjé de, ei moingar hotá loi, ítara Narinjarar hotá loi, ítara dase Irrawaddy dase giya mazé, media ókkolor mazé hotá hoi, eilla Rakhine giya ókkol media ókkolor mazé hotá hoi, hoijja iín bekkún tará zuai, iín dase plan goijjé de, añárare maredde. Uggúa maiyafuare zena goijjé buli hoi elzam lagai, ekzonoré fáñci di félaiye Kepur zilar mazé. Ar ekzonoré dase sara zibon dase ítara dase zindegi bór ziyól maijjé. Toi ziyóle na uggúa maincé sur goillé fura koumoré kotol gorí fare né? Hoódde no. Añárattú, añí hotá iín kiyólla hoóidde, añárattú buzá foribó de ki, añárar hálot ki, añárar tuarik ki, añára hontú aiccí, añára hoçé foida óiyi, kiyólla añárar uore einlla gorér, bana Arkanor uore kiyólla eén gorí hámla gorér, kiyólla ítarattú zomin, ítarattú doriya boni zaibói samne zaigere. Doriya boni zaibói, ítarattú doriya lager, ítarattú arekkán háiddo zomin, ekkán zaga ekkán lager, ze zagar dase íba green apecha, mane ki sobuz zaga. Bangladecor mazé ze Chittagong asé, Arkanor mazé asé, Bormar mazé asé Arkan. Yián óile ki fura duniyare añára hána hábaiyi. Ek zomanar mazé, British zomanar mazé, Arkanor mazé, Aikkafor mazé 100 tuá gudan rait din 24 gonta solto. Hé zomanat ere cañçiyawala ókkol de tamam duniyat asé, mattú manúic ókkol Hindustanottú aiyére de asé, ere gudan mazé kuli ham goitto de ítara. Toi iín añárattú iín buzá foribó, añárar manúic ókkolottú iín añárattú research gorá foribó, iín añárattú kitabot lekí raká foribó, iín maredde video iínoré añárattú SIM card loi dóri raká foribó yá. Iín foittí foittí din maredde, añáttu kiyal asé, 2011 mazé, Kiyopuror mazé añçi zadde manúic hodúnoré héçe añár cúddor sañsto bái. Añár cúddor sañsto bái uggúa, 11 zonor bútore gañt kuriyére, yáto 18 zon, yá 2011 mazé 18 zon dase, ítara Kiyopurottu añçi zadde dalale loi zai. Mogor ata ítarare gañt kura fai, direct dase gañtor bútore golai di, guli mari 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 dase meri zafai di félaiye ítarare. Walla billa gorí añí hono misá hotá hoijjó no na. Añára court-ot zaile añí court-or mazé hoi faijjum. Lekin há, añára keén hoitó tale tale tal didde. Tale tale tal didde ki hálot buzí, rit buzí git gaidde. Añárattú dorhar óile baze mota Mogor loi mila foribó, miliyum. Kanun kulliya loiyére, añárattú kanun kulliya loiyére, Bormar loi mila foribó. kiyá Sinair loi de asé, itará mara gorédde, itará alliance tin báiye hoijja dedde, itarare moto milaiyó dedde no né? Toi milaiyó foribó, hoijjaiyó diya foribó, tákaó foribó. Oine gór furaidde buli ki añára ba oin dibar no ranin né? Electric loi manúic mori zagói buli ki añára electric góror mazé estemal no gorír né? Tóile añárattu kanun bana foribó, añára electric ore keéngorí de asé estemal goijjúm. Añárattu solar oinore añára keéngorí sólium, keéngorí estemal goijjúm, solar oinor dháke keéngorí zaiyum, hoóde héndilla. Añárattu yíaiyó Bormár loire keéngorí miliyum de, Mogór loire keéngorí miliyum de, añára ducmonor loge añára hoilla dealing goríyum de, ibár torika bana foribó de, héçe ekzonore ekzone, uite Mogór loi mili zargói, ite Mog ói giyói, ite Borguar loi mile Borgua ói giyói, ite Kiristan loi dheki itará Kiristan giyói, hoóde Amerika giyé de ín hoóde Musolman ar nái, óre Bangladec giyé de ín hoóde Bangala boni giyói, Saudi Arob giyé de itará hoóde Arobi boni giyói, Pakistan giyé de itará Pakistani boni giyói, ín ó bái ókkol ekzonore ekzone elzam hín no lagaiyó, elzam hín lagon asan no. Ze hotá ókkol guruf or mazé hoó, añára siní ni taré, ite ki Hindur fua, ite naki Borguar fua, zin añára Rohingyar ducmoni gorér, ite Rohingya óit no fare. Ite Rohingyar dalali gorér, ite munafik. Munafikor mutallek de asé, jihad goríballa de asé, añárattu hók asé. Kuranor de hádisor mazé sobut asé. Munafikor mutallek jihad goríballa, munafikor mutallek jihad goríyere añára zodi mori zai de óileyo, añára de asé, incállah, añára Allaré razi gorí faijjum, añára jonot faiyum. Kiyólla, añára musolmanor baka goríballa buli añára kucíc gorí de tálla. Toi añár dorhás, añár de asé onurud, bekkúnore átot fóñt dóri hoidde ki, tuáñra añára bekkún ek ói zogói, zendilla jañs loi goríba goró, tuñí laçí loi loi lo, tuñí doo loi loi lo, súri loi loi lo, holom loi loi lo, kitab loi loi lo, tuáñr demak, tuáñr kanun loi estemal gorí goró, lekin matár bútore yián rakíba, añárar uore hoto kisimor zulum ódde yián, añára ducmonor loge añárattu hoilla gorí dealing gorá foribó de yián. Añára duniyawalaré añárattu hoilla dabi gorá foribó de yián. Arekkán hotá asé, duniyar mazé honódin, honódin magilé hórat uddá no fa. Nizottú mone hoó de hórat uddá no fa. Nizor ekkán azadi dec ekkán olla buli jan diya fore, ó bái ókkol. Mogottu ki asé? Moge bana de asé, raza ói no fare de ekkán asé de, ítara military to tarattu asé. Bormar maze, Bormar military 35,000 asé, dár goi de ín bekkún Mog ókkol ítara ín. 35,000 Mog 1962 ttu cúru gorí tuáñra hoi fariba, Bangladecor Dhaka Tribunal, paper or maze, fottirikar maze, añárar de asé ziba, Zishan Khan hoó de uggwá manúic asé, iba Rohingya loi de asé, beci de asé, iba iye de asé, research ókkol goré. Ibar uggwá report motafek asé de hondilla, 2012 foijjonto ziyóttor maze beci kotol am goijje, ítara hoó de ki Bormar maze military 35,000, Bormar maze 35,000 military arm group or maze struggle or maze asé. Fulic, giya, mastor, engineer, daktor hín bade 35,000 military maze asé. Toi eká bái ókkol andaz gorí so, ehón AA maze, yá to tarar ALP maze, ín cylinder ot dár goi hoó de hín, iba hondilla dár goi de iba. Añí yar agor maze hoiyí, aijja beci hotá ókkol hoó forer kiyólla, hotá hoóito mone hoó, ere maincé hodúne gail de, hodúne bout dilla goré, hodúne bodduwa der, hodúne salam gorér, tóile ín añára sai no faijjum, Allattú añárare bekkúnottu, añárattu dehái diya foribó, kiyór hoó de yián, añárar bálai, añára suge ki dekír, yián hoó foribó. Há, lekin Rohingyar buraire honódin no goríba. Yián Allaré juab diya foribó. Tuñí yó duniyar maze cánti goríbar dua hái no fariba, kiyamotor moidanor maze yó tuñí de asé ocórmani óiba. Rohingyar musolman de hétolla añárattu bálai gorá foribó. Há, en no ki añára azadi faile Borma yá de Moge añárare ze zulum goré añára zulum híba no goijjum. Tarare añára dealing goríyum. Añára musolman de hísalla, añára Rosul Akram sallallahu alaihi wasallame zendilla goijje, añárare ziyán cíkaiye, añára héndilla kafer loi de asé dealing híba añára goríyum. Añárattu tarattu bodola loibálla no, lekin añára defense or maze, añárattu hefazot goríbálla añárattu hók asé. Añára offensive no. Sun gassún manúic uggwáre de asé héndilla maribálla hók nái musolmanor maze, há, lekin ducmone zodi maitto aiyé de óile ítare de asé attack tuáñttú sómala foribó, tuáñttú basa foribó, há, ducmon zodi tuáñre hoñribálla aiyé de óile, tuñí hoi faijjó de óile, yá tuñí hamla gorí faribá de, yar agottú de asé tuñí hoi no faribá. Ducmonoré mana gorá foribó, yíyottor maze tuñí mari faribá de. Añárattu musolman hísabe de asé dealing gorá foribó. Hás gorí añí uán onurud goijjum hontarare, zitara political party ókkol asó, zitara hátiyar dórer, tarare de asé tuáñrar under or maze golo. NUG ye zodi Amerikar parlimentor maze zaiyére añárare hátiyar de hoó de hotá yián hoi faille, añárar leader ókkole añárare hátiyar de hoó de hotá yián hoi kiyá no faro? Añí nam no dóijjum, añárar leader ókkolore añí hoóidde. Tuáñra ICJ mazé insáf dito zor. Tuáñra Amerikar mazé tuáñra zor. Óine, tuáñra ze honó decór mazé tuáñra razare zor. Tuáñra zaiyére hátiyar kiyá magi no faror? Zelenskiye, Zelenski loi beçi loi zaiyére, "Ó bazi, añáre hátiyar de, añáre mari félar de, ítara añáre hátiyar de," hoó. Toi duniyar tamam revolution ókkol de asé, tará de asé hátiyar mage, Sinattú zai hátiyar mager, Indiattú hátiyar mager, ín añí nam no dórir, tuáñra buzó ín. Añára Ruáingga ye kiyólla zaiyére de asé hátiyar kiyólla no mage de. Na, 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 hoó de, añára hoó de hátiyar loi hoó de lorai no gorim kiyá? Tuñí etókalla de asé ebbere giya óiye de, tuñí hon lacábor fua óiye de, tuáñre de asé ebbere giya hábaiyore de asé zamai dóilla, tuáñre de asé giya ebbere giya óiye de Ruáingga beto de asé modú zore de, Ruáinggare loi zaiyore de asé ebbere de asé azad dec ekkán, azadi dec ekkán golai dibo de, héndilla golai no de bazi ókkol. Añí tuáñrattú maf sai, añí hotá hoi de yián tuáñra naraz no óiyo. Añí tuáñrar átot fot dóri nas dóri, hotá tuáñra den, please change your mind. Tuáñrar de asé montobbo, tuáñrar de asé demak ziba asé, ibare change goró. We have right to defense, everybody. Mogottu zen right asé, añárattú right asé. Hár insanottú right asé. Hár insanottú hók asé. Yián Allaye yó diye hók, duniyar kanune yó diye hók. Hé hók yiánore hóde añára larái no goijjum, hóde añára hóde maramari dito no sai kiya? Tuáñr maare zena gorer, tuáñr bóinore zena gorer, tuáñr muntu mani añár uggwá Ruáinggar maincór muntu híba ziyore zodi zena gorer de óile, híbare zodi beistor gorí lenda gorer de óile, maar muntu ziyore zena gorer de óile, añí zodi eén hoi de óile, añí hoijja no baze iman hoile, añí musolman así né, ó bái? Ó bazit, añí musolman así né, ekkán añáre hoó. Etolla fánan Kuranor mazé aram, añí Kuran Córif ayat no fori kiyólla, iín loi maincé tanatani dibo. Iman aramot ano en hoódde, ó musolman ókkol, ó musolman ókkol, iman aramot ano en hoódde, iín hare hore añí hoi no fari, tuáñra báfi sógoi. Tuáñra hotá yián no hoiyó, añára jihad no goijjum, añára larái no goijjum, maramari no goijjum, yián añí ói buli buzir. Yalla, tuáñra misá hotá hoódde, tuáñra banati goródde, tuáñra hákikotor mazé larái goittó no sódde yián. Larái goittó no saiba, hórat udda no faiba. Ki faiba? Lati faiba de sirif. Zulum faiba de, ya baijja de, dekón héngori baijja de. Tuáñrattú sam no fure né iín? Añárattú gúm keéngori aiyé? Añárar maa boin háito no fadde héçe. Añárar Arkanor resource, iínoré añárar de asé mace 3000 tiya dóri stipend dile udda de asé, ek góror Ruáingga zonoré iín tel furaibo né? Añárar Arkanor de asé ze doulot ókkol háifeler Moge hoófan, Moge de asé 2014 mazé hoiyé to. Añárar hóde, itara hóde, Bormaye hóde, edún edún foicá háifeler. Toi iba hók iba añárar no né ki iba? Udin na ite interview der hóde Wes Ali ki hotá de asé ar moto hoile hóde kerankal. Sóhi to yián. Lekin añárattú hoito mone no hoór. Kiyólla tará yó añárar decór mazé zeéñtte ibá homor mazé itara 600 bosór añárar decór mazé aiccé de. Itara to añárar decór mazé dóro na 100 bosór age aiccé de, itara añárar e decót no hóde, to añára ehón 600 bosór age aiccé de, Mog inore añárar moto, tuáñra e decót no hóde, añára hoijja bazaito no sai. Há, tará zodi añárare eén hoódde óile, tuáñra bácainna, tuáñra dec yiánor mazé aiccó de eén hoile, añárattú yó hoibálla asé ki, tuáñrar Mog in, tuáñra Borma, 99% Arkanor Ruáing Mog hoóde iín de asé Borma. Tuáñra zat cíng bodoli felaiyó de tuáñra. Tuáñrattú, añára, tuáñra hoóde ki right asé, ítarattú hoibálla right asé, íte inkar no goré thomi nainge. Íte hoóde ki inkar asé, inkar añára no gorír, human right or insaniyotor hók oktor fottú zodi tará hoódde óile, añára híyan no gorí. Há, ossé zodi tará eén hoódde óile, tuáñrar Mog ókkol Wes Ali Kai komade eçé aiccó de, endilla hoile hoóde ibá uggwá kerankal óibo, añára dunó mikkáttú de asé buzón foribo, toi bade añára cánti de faijjum de, héndilla añára yó sai. Añára yó sai, añára hotá diyó ítarare, foóñsaiyó. Indirectly tarare hotá foóñsair. Tuáñrare añára hoijja basaito no sair. Hotá iín no hoiyó unagar iín. Bormaye tuáñrare cíkai dedde híin, ítara eçiyan no híin, tuáñra zodi zette tuáñra nizor nize Borma no hoór, tóile tuáñrattú yó hók asé, tuáñra Borma óiba, tuáñra Mog bonibálla hók asé, éle añárare zodi Sitainga zat loi uggwá eén hoódde óile, tóile añárattú yó hók asé de ki, añárattú de asé right asé. Há, eén no de ki Bangali óile de asé Bormar citizen ói no fare. Sitainga óile de asé Bormar Ruáingga, Bormar decita ói no fare, héen honó hotá nái. Bangali óile yó citizenship ói fare. Bangali óile dec doccán banai fare. Eçé añí ekkán tuáñrare mesal di. Eçé Yurupor maze, gom gorí fúinno tuáñra. Norway, Denmark, Sweden, Finland, Iceland, hotá ókkol dilla. 99 hotá ókkol dilla. Lekin ítarattú dec fañssán banai fare. Osubida nái. Añára Sitainga hoile, añárattú mone hoile añí dec yiánore bák gorí félaiye, osubida ki, añárattú tolli no táki, muk matibo. Norway bát háiye né hoile Denmark e hoóde bát háiye né hotá ibá endilla. Sweden or mazé bát háiye né hoóde hotá ítara arekkán hotá, arekkán hotá ókkol dilla, hoóde hotá lofzó uggwá. Zen Mog hotá loi Borma hotá loi, tamam sábi biyala, tamam sábi biyala hotá ókkol dilla. Toi tará dec ekkán alok gorí fare de no né? Añí bát háiyi, mui bát háiyi, hoóde ítara ekkán dec kiyá arekkán gorí no faitto, citizen kiyá no faitto? Thailand or okule de asé, asé de, Karen ókkol hoóde ibá de Thailand or Karen buli hoó, tará de asé citizen, tará ethnic. Bormar ekul asé de, Bormar ethnic. Laur decor mazé asé de, border or mazé asé de, hoóde ítara Laur koum, Bormar ekule Lahu asé de no, Laur hoóde de. Te Lau ítara thain ta bole. Tamam de asé decor sairó thakottú koum asé de, hín de asé ze decor mazé asé ítara ei decor ethnic, bana de asé Ruáingar fundor uore bazo de ne. Te Ruáingar namman Borguare de asé, hoóde kiyá, Hindu de asé, Rohingya Hindu no niki, ítara Rohingya no niki, Borgua de asé, Rohingya no niki, Rohingya. Toi añára Musolman óiye de tálla ítara añárare cíng bodoli di hoóde no, Musolman inore añára decóttu de asé hók zail gorí di félai. Ehón hoilam fán, ei dholaror telor foicá, gasór foicá, masór foicá, fanir foicá, ei tamam resourcor foicá, amodonir foicá, inkamor foicá, in no dibálla, zaga kobza goríbálla buli edúkun de asé ítara hotá niyaladde, in añárattu de asé buzá foribó, Allar waste añára bekkún ek ói zaigói. Eçé añí hotá mazóttu ekkán añáttu hotá forai giyé, ekkán hotá, 1 minit. Maf sai, añí tuáñrattu kilip lamba óde tálla. Zítara revolution goró, tuáñra uggúa political party loi de asé tuáñra link goró. Íba RA ók, ARSA ók, íba RSO ók, uggúa leadership tuáñra do. No faile uggúa ói zogói. Leadership di baade tamam duniyattú mago hátiyar, añáráre hátiyar de. Bangladecóre hoó. Toi ítarattú íba diya foribó right asé. Kiyá Bangladecóre 100 lak maincóre de asé ítara India de asé Indira Gandhi zomanar mazé 1971 mazé Agartala mazé giyé de tarare hátiyar di no di fara niki? Tará to di fare. Tará to goijjé, tará ke yián no buzér? Añárar Arkanor border íba zodi Moge loféladde óile, yián Sitagang hailla bina lofélaibo Sitagang yián. Háir, baharhal, añár hotá bicí lamba ói zargói, añáttu hotá iín no hoón sa. Eddúror mazé de asé buzíba buli acá gorír. Allah de asé bekkúnore buzíballa toufik douk, Allah añárar hefazot gorouk, Allah ye añárare musolman hísabe de asé, mane azad musolmanor dhíla gorí duniyar mazé, ملے خشک روٹی جو آزاد سر کر، وہ خوف ذلت حلوے سے بہتر۔ Mane, biriyani hoóde gulami gorí kurar sóngor bútore góliyére, biriyani hoón loi, azadi hoóde fuana ruti háile bicí bála. Toi añárattu azad hoóde yián bicí boro cis. Tóile añára azad koum, añára hókumot goijjé de koum, añára cáhi koum. Mane, Moge há ki bát ki táke na, ítara furgit ká de boi ítara bo. Fuk ká de ítara. Ruáinggare baijjá lóti háibo né fuk? No há. Ruáingga salan hoówa di há, 18 kisímor salan há, kiyólla baccá koum de tálla. Gorib uggúa gorib Ruáingga fóir asé de, fóir íte uddá de asé biriyani háite. Kiyá? Yián añárar alamot. Lekin incáallah ítara añárar de asé honódin bizai no faribó. Islamor uore tiki tákiyum, añára Kuran hádisor dóri tákiyum, añára ettefak goríyum, añára hoijja no bazaiyum, incáallah añára zorur kamiyab óiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.